Yo. Tata. Nagpapasig talaga, oh. Via, guarda, faccio lo scivolo. Guarda, via, guarda, faccio lo scivolo. Agata! Agata. Sarap ligo. Igo-igong bata batuta. At tatawa-tawa. At tatawa-tawa. Bata, tsus naman kinikilig, oh. Talaga naman, oh. Oh. Oh, talaga naman, oh. Dapat kasi may hose. Hindi kasi sa ano Atang-atang, ating-atang, atang-atang, atang-atang. Kikilig ang batang yaan. Uy! Psst! Ano? At tatawa pa yung batang yaan. Yan. Kapag hindi video natin. Agata, papajak-pajak pa ng bata. Ang bata, bata-bata. Agata. Agata, wah. Asyos, tumapadyak talaga, oh. Nakukunan ba? Oo. Oh, napadyak talaga. Oh, galing, oh, lalangoy. Atang. Ra. Agata. Ang galing naman. Asyos naman, kinikilig pa. Nakakangalay sa bewang. Mabigat, no? Anya! Anya, anya, anya! Anya, anya, anya! Ayun, ninong, oh. Psst, wa. Floating anak, floating. Masusilaw. Atatang! Atatang! Kinilig? Oo, ang tinatawa. Atapitaw, tipitaw. Atatang! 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 Oo. Atatang! Atatang! Bakit naman yan tandaan nyo? Bumabayak, bumabayak. Pumapadyak nga, ayun. May janitor. Ay, nakain. Oh, Uy, hubad na yung ano mo. Italiano. Metodo. Ba't kayo ba nalito? Agata. Abilbel. Abata batuta. Kinikilig. Nakainom na naman eh. Nakainom mare. Agata. Come cazzo hai bevuto? Ang Ang pangit tuloy ng mukha. Atang! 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 Siyama ninong. Ninong! Bababong! Bababong! Oh, God! Lihilo na mo. Ilang minuto na?
Turing. Sige anak, upo ka. Di ba umuupo ka dyan katulad kahapon? Tinitigasan yung paa, oh, para nang... Gusto niya yung naka Gusto niya yung nakabuhat siya, tapos walang... Dia guarda il mio lettino. Dia guarda il mio letto. Dai. Dia guarda il mio lettino. Dia. Dia guarda il mio letto. Tay, may share video ba natin? Atang! Deve comprare qua come di Agata sa eskwela. Stavo facendo luce. No, hindi yan lulutang. Oh. Ang yabang mo. Parang big, tignan mo naman yung inaanak mo. Dia guarda che tu. Tignan mo naman, ang yabang oh. Alam mo ba mas maigi pa? Yung may parang may basahan. Tapos saka pupunasan. Nakainom. Ayan. Nakainom na naman siya eh. Nakainom.